Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏ ƀĭng găp. Êlâo adih klei pia djŏ yan boh mnga luč ênoh, đru mtlaih kơ boh mnga čơr lu, jing leh klei khăng juăt mưng hŏng mnuih blei yua. Boh nik gơ̆ hlăk klei ruă tưp Covid-19 tưp lar ktang, mâo dŭm ala čar siết kjăp klei găn êrô, ngă kơ bruă ba čhĭ mnơ̆ng ala čar êngao kpăk gun amâo mâo dưi ba čhĭ. Pioh kơ hdră mnêč duah êlan ba čhĭ, êpul bi hgŭm bruă jêč hmăr tui duah kơ pô êlan hdră mrâo mrang leh anăn hlăm bruă mkra mjing čhĭ mnia, ba čhĭ mnơ̆ng kơ ala čar êngao. Pŏk êlan mrâo mrang pioh ba čhĭ kơ dŭm anôk blei mnia čê ruah, mđĭ ênoh čhĭ mnơ̆ng leh anăn ênoh ba wĭt kơ mnuih hlăm êpul mnuih ƀuôn sang. Ară anei mâo sa klei tŭ anăn lĕ Việt Nam kĭ hră hŏng dŭm hiệp định bruă blei mnia tui si čiăng FTA. Anei yơh klei tŭ dưn kơ dŭm êpul bi hgŭm bruă gĭr ktưn duah anôk ba čhĭ mnơ̆ng kơ ala čar êngao. Ƀiădah mđĭ mlar mnơ̆ng čhĭ čiăng kơ mâo klei hgŭm hŏng knơ̆ng bruă duh mkra hlăm bruă mkra mjing ba čhĭ mnơ̆ng kơ ala čar êngao, jing klei bi hgŭm mđĭ ênoh čhĭ hlăm klei blei mnia mrâo mrang kơ ti êngao. Hlăm hdră mđung rup anei, lŏ kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng kơ dŭm hdră mnêč tui duah anôk ba čhĭ mnơ̆ng ti dŭm krĭng hlăm kluôm ala. Mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp dlăng si ti gŭ anei. Hlue si klei tĭng yap ară anei Việt Nam mâo giăm 20 truh 30% boh mnga mkra mjing pioh ba čhĭ kơ êngao. Kyua anăn, bruă mtrŭt ktang mkra mjing mnơ̆ng jing klei djŏ êdi pioh mkŏ mjing klei tŭ yuôm leh anăn amra mâo lu klei tŭ dưn kơ mnuih mkra mjing. Drei čiăng bi mmiă, drei čiăng dŭm mta mnơ̆ng doh jăk, êngao kơ bruă mkra boh mdah, drei bi liêng ngăn prăk kơ bruă mkra mjing leh anăn mklă nik dŭm mta bruă anăn, ară anei jing êlan hdră prŏng. Klei čoh čuăn mơ̆ng anei truh thŭn 2030, Việt Nam amra dôk hlăm 10 wăl krah mkra mjing mnơ̆ng mơ̆ng tar rŏng lăn. Kñăm mtrŭt mčhar knơ̆ng bruă duh mkra, êpul bi hgŭm bruă mkŏ mjing kơ bruă anei. Ti čar Hà Nam, sa thŭn hlăm dŭm klei phŭn mkŏ mjing tŭ dưn kơ dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang, êpul bi hgŭm bruă lŏ hma hlăm wưng êgao mâo yap truh kơ bruă ngă yua hdră mnêč mtrŭt ktang mkra mjing mnơ̆ng. Mdê hŏng dŭm êpul bi hgŭm bruă rông pla mnơ̆ng hlăm êa mkăn, sĭt hruê mă kan khăng mâo čhĭ kơ mnuih kăp blei ba ti Hà Nội ba čhĭ, snăn êpul bi hgŭm bruă rông mnơ̆ng êa krông hlăm ênao Hải Đăng leh hruê mă kan tal êlâo. Truh ară anei, dŭm mta mnơ̆ng msĕ si kan kho abŭ lăn, ča kan, ruôk kan, kan ăm djŏ si klei čuăn Việt GAP leh anăn mâo hră tŭ yap mnơ̆ng doh jăk. Hmei mkra mjing dŭm mta mnơ̆ng mơ̆ng kan, ară anei êpul bi hgŭm bruă hmei hlăk mâo tlâo mta mnơ̆ng, ča kan, ruôk kan, kan kho leh anăn tlâo mta mnơ̆ng mơ̆ng êpul bi hgŭm hmei mâo hră tŭ yap OCOP pă mtư̆. Kyua anăn, mđĭ mlar anôk čhĭ mnia mơ̆ng leh mkra mjing mnơ̆ng, anăn yơh ênoh đĭ mơ̆ng 10 truh 15%. Bruă ngă yua mai mkra mnơ̆ng êa krông hlăm ênao đru kơ êpul bi hgŭm bruă Hải Đăng krơ̆ng kjăp doh jăk msĕ mơh kan pioh ba mkra mjing. Kan mâo rông hlăm dŭm brŏng êa mkra ƀrik rup čih nhật, tur tuh bê tông khăng, mâo dưm mai mjing êa ktlư̆, mai mjing êwa, mai pưh êa, mai hrip djah čhŏ gŭ tur, mai bi ran amâo mâo mdei mjing anôk doh jăk kơ kan. Lŏ đru êpul bi hgŭm kriê dlăng hdră mnêč mkra mjing boh nik gơ̆ bruă kriê mgang klei ruă tưp, krơ̆ng kjăp mnơ̆ng doh jăk klei djŏ si čoh čuăn. Klei tŭ dưn mơ̆ng rông kan êa krông hlăm ênao anăn lĕ mkriêt mkriêm prăk mưn mnuih mă bruă leh anăn kriê dlăng klei đĭ lar mơ̆ng kan. Yang đar drei rông hlăm blŭng êa ti êngao, snăn drei pom đuĕ êa snăn kơ mâo mă kan. Ƀiădah klei bi hmô rông kan êa krông hlăm ênao anei grăp hruê mmông drei dưi hruê mă sơăi, amâo mâo guôn pom đuĕ êa. Hlăm wưng êgao ti Hà Nam, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu êpul bi hgŭm bruă ngă yua mai mŏk mnêč mrâo djŏ si klei čiăng blei mnia ti êngao. Thŭn 2015, amai Đỗ Thị Phương, xã Công Lý, kdriêk Lý Nhân, gĭr ktưn pla mkŏ mjing anôk pla mao đông trùng hạ thảo Minh Đức. Hlăm klei mă bruă pla mjing, amai Phương ƀuh mnơ̆ng mkra mjing ba čhĭ hlăm ala čar, čiăng kơ mâo pŏk mphai kơ dŭm krĭng lăn mkăn leh anăn ba čhĭ kơ ala čar êngao. Êngao kơ bruă krơ̆ng kjăp hnơ̆ng doh jăk leh anăn klei doh kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng, êpul bi hgŭm bruă mđing kơ anôk hruh, hră mbliưr msĕ mơh ksiêm dlăng mrô leh anăn thâo bĭt phŭn êdŭk. Pô ni gơ̆, bruă mkra mjing lu mtam mnơ̆ng mâo êpul bi hgŭm trŭt mčhar ba wĭt leh boh tŭ dưn klă sĭt. Jih jang dŭm mtam mnơ̆ng mơ̆ng hmei leh mâo ksiêm mkă mơ̆ng sang bruă ksiêm mkă knŭk kna. Snăn mnuih blei yua mâo leh klei khăp mni jăk. Hlŏng truh kơ ară anei, êpul bi hgŭm bruă hmei hlăk ngă bruă hơĭt kjăp msĕ mơh anôk čhĭ kơ êngao kjăp rơ̆ng. Truh ară anei, êpul bi hgŭm bruă Minh Đức mkŏ mjing mâo sa boh adŭ rông bi mdjuê, dua boh adŭ rông, sa boh adŭ hưn mdah mnơ̆ng leh mkra, prŏng giăm 300 mét vuông. Hlăm sa mlan êpul bi hgŭm bruă dược thảo Minh Đức mâo čhĭ dŭm mtam mnơ̆ng mâo mkra mjing mơ̆ng đŭng trùng hạ thảo ba wĭt mơ̆ng 350 truh 400 êklăk prăk. Êpul bi hgŭm bruă dược thảo Minh Đức lŏ msir bruă mă kơ 10 čô mnuih hŏng êbeh 7 truh 9 êklăk prăk sa čô sa mlan. Hợp tác xã chúng tôi sẽ tiếp tục mở rộng mô hình. Êpul bi hgŭm bruă hmei amra pŏk mphai klei bi hmô rông bi mdjuê hŏng boh prŏng hĭn, leh anăn dưi ngă yua mei mŏk mnêč mrâo kơ dŭm boh gơ̆ êsei čiăng tui hriăm hlue ngă, leh anăn mđing dlăng kơ mnơ̆ng anei. Quan tâm đến sản phẩm này. Tỉnh ban hành các cơ chế chính sách hỗ trợ để tạo điều kiện để cho các cái cơ sở sản xuất, các cái doanh nghiệp. Čar kčah mtrŭn dŭm hdră bruă amra đru êlưih jăk kơ dŭm anôk mkra mjing, dŭm knơ̆ng bruă duh mkra, dŭm boh gơ̆ êsei pioh mtrŭt mčhar mđĭ mlar mnơ̆ng OCOP. Truh ară anei Hà Nam mâo 41 mnơ̆ng OCOP, mâo yap mơ̆ng tlâo mtŭ leh anăn pă mtŭ. Mbĭt anăn amra ksiêm dlăng leh anăn tŭ yap giăm 50 mnơ̆ng OCOP mdơ̆ng. Mơ̆ng anăn đru mtrŭt mčhar pioh mđĭ kyar bruă duh mkra krĭng ƀuôn sang Ngă Lŏ Hma. Trong lĩnh vực kinh tế nông nghiệp nông thôn. Kdrăp mnơ̆ng anei mâo mkra mjing pioh ba čhĭ kơ Nhật Bản mơ̆ng thŭn 2010, dŭm mtam mnơ̆ng mkra mjing mơ̆ng Tây Nam ti knơ̆ng bruă duh mkra mnơ̆ng čhĭ mnia kơ êngao Đồng Giao, Deveco, kơ mnuih blei yua krĭng mnga anh đào, leh anăn hmư̆ klei wĭt lač tŭ jăk. Để tạo ra được sản phẩm đến tay được Pioh mkra mjing mnơ̆ng truh kơ kngan mnuih blei Nhật Bản, gơ̆ găn gao hdră mnêč kliêr kjăp leh anăn dleh dlan mkra mjing kriê pioh hlŏng kơ bruă ksiêm dlăng mnơ̆ng doh jăk, anăn lĕ klei bi mguôp kliêr kjăp êdi. Krĭng pla Tây Nam djŏ klei čuăn prŏng, 3.500 êtar anei mâo Deveco bi hgŭm hŏng êbeh 1.800 gơ̆ êsei mnuih ƀuôn sang ti dŭm xã alŭ Quang Sơn, Yên Sơn, Trung Sơn, Bắc Sơn leh anăn Tây Sơn hlăm ƀuôn prŏng Tam Điệp, đru mnêč pla leh anăn ƀuăn rơ̆ng hruê blei ênŭm boh mnga kơ mnuih ƀuôn sang. Knơ̆ng bruă amâo djŏ knŏng djăp boh mnga pioh mkra lŏ mâo ksiêm dlăng kjăp hnơ̆ng doh jăk kơ Tây Nam. Mâo ênô ba wĭt hơĭt kjăp mđĭ mlar hdră mnêč pla mjing Tây Nam. Hmei mâo gưl mtô hriăm kơ mnuih ƀuôn sang hdră mnêč ngă, tal sa lĕ, bruă mkra knăt mjeh êlâo kơ pla, pioh mhrŏ hluăt ƀơ̆ng mnơ̆ng ngă. Tal dua lĕ, ngă yua mnêč pla mjing mrâo, anăn lĕ yua kpŭng tlŭm. Hmei nanao khăng mtrŭt mčhar mnuih ƀuôn sang dưm hbâo pruê djŏ hruê djŏ mmông, djŏ hnơ̆ng dưm hbâo, leh anăn mtô hriăm mnêč pla. Si bĕ ngă čiăng kơ bruă dưm hbâo pruê djŏ hŏng klei kčăng, mnơ̆ng đĭ lar Tây Nam mdê gưl. Từng thời điểm một. Từ khi là công ty bao tiêu sản phẩm. Mơ̆ng leh knơ̆ng bruă hruê blei boh mnga, knuă truh trŭn nao ktrâo mblang, mơ̆ng bruă dưm hbâo pruê hlŏng kơ pla, msir mkra boh Tây Nam, hmei hơĭt ai tiê. Rất là yên tâm. Truh gưl hruê pe boh mnga, êdeh mơ̆ng knơ̆ng bruă mŭt truh hlăm đang Tây Nam mnuih ƀuôn sang. Jih jang boh mnga leh hruê pĕ, mâo mbha mrô thâo bĭt phŭn êdŭk, leh anăn ksiêm dlăng hnơ̆ng doh jăk djŏ si klei čoh čuăn mơ̆ng Nhật Bản. Anei lĕ mnơ̆ng mkra djŏ guôp kơ anôk blei čê ruah, msĕ si Nhật Bản, Israel, Mi leh anăn dŭm ala čar EU. Mơ̆ng thŭn 2015 truh ară anei, knơ̆ng bruă Deveco bi liê prăk blei mei mŏk mrâo mrang bi knar êran hjăn pioh mkra mjing mnơ̆ng. Mă bi ăt IQF blei mơ̆ng Nhật Bản ară anei dưi mkra mjing hŏng dŭm mtam mnơ̆ng Tây Nam, djam jơ̆ng bip, ktơr mih leh anăn êtak tương. Sĭt bi ăt hmar mnơ̆ng leh mkra mâo 18 độ C, mnơ̆ng mkra krơ̆ng nâo leh anăn vitamin, mbĭt anăn dưi kriê pioh hlăm brô 2 thŭn. Knhal tuč bi ran mă ksiêm dlăng mnơ̆ng jhat pioh mkra mjing hnơ̆ng doh jăk. Msĕ si drei ƀuh, mâo ƀruih khă điêt knŏng 0,2 milimét. Snăn mă mra ksiêm ƀuh leh anăn jih dŭm mta mnơ̆ng leh êgao mă mkra drei mra krơ̆ng kjăp amâo mâo mnơ̆ng ƀruih čhŏ hlăm lam mnơ̆ng drei mkra mjing. Dŭm sang mă mơ̆ng Deveco mâo mă mkra mjing djam boh mrâo mrang êdimi ară anei. Lu mei mŏk mâo bi ran hjăn 100 drei êtuh. Sa thŭn kŏ mjing giăm 120.000 ton mnơ̆ng. Deveco nao êlâo hlăm bruă ngă yua dŭm klei čuăn ala čar êngao hlăm bruă kriê dlăng hnơ̆ng doh jăk. Bi mâo ngă djŏ dŭm klei čuăn mơ̆ng mnuih blei kčah, jih jang ayŏng adei hlăm sang mă hmei nanao gĭr ktưn klei kčah knhal tuč anăn lĕ truh ti mnuih blei yua. Ară anei Deveco hlăk mkra mjing êbeh 40 mta mnơ̆ng, hlăm anăn dŭm mta mnơ̆ng mâo ba čhĭ kơ ala čar êngao mâo tei nan êăt, êa boh kruĕ hruê êkŏ, djam jơ̆ng bip leh anăn dŭm mta mnơ̆ng mkăn. Anôk ba čhĭ kơ ala čar êngao phŭn mâo Nhật Bản, Hàn Quốc, Israel, Mỹ, dŭm ala čar EU leh anăn Dubai. Ênoh ba čhĭ mnơ̆ng hlăm brô 2.000 klei prăk sa thŭn. Ară anei hmei hlăk mâo tlâo sang bruă mkra mjing djam boh prŏng, tal sa ti Ninh Bình, hnơ̆ng mă êran 30.000 ton mnơ̆ng grăp thŭn. Ti Gia Lai mâo hnơ̆ng mă êran 52.000 ton mnơ̆ng sa thŭn. Hmei hlăk rŭ mkra ti Sơn La sa thŭn 2.000 ton mnơ̆ng leh anăn hlăm wưng êdei anăp hmei mra rŭ mkra ti dŭm krĭng mkăn, pioh mkra mjing lu mta mnơ̆ng mơ̆ng boh kroh Việt Nam ti dŭm krĭng mkăn pioh mkra ba čhĭ kơ ala čar êngao, mnuih blei yua hlăm ala čar. Kriê dlăng êbeh 5.500 êtar lăn pla mjing leh anăn 13.000 êtar lăn bi hgŭm pla mjing mơ̆ng kwar dưr truh Tây Nguyên mbĭt hŏng tlâo wăl krah mkra mjing djam boh prŏng ti Ninh Bình, Gia Lai leh anăn Sơn La. Jing knơ̆ng bruă rah pla mkra mjing ba čhĭ djam boh hlue si klei bi hgŭm đĭ ênoh čhĭ prŏng êdimi kluôm ala. Hŏng dŭm klei gĭr ktưn hlăm wưng êgao, Deveco hlăk hlue ngă klei čoh čuăn ba dŭm mta mnơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, êlan hdră hlăm brô 10 thŭn dơ̆ng, Việt Nam mra dôk hlăm mrô 10 kơ bruă mkra mjing mnơ̆ng tar rŏng lăn. Êlan hdră mkra mjing kpŭng, mkra mjing lu mta mnơ̆ng jing êlan hdră đŭt hĭn pioh kơ drei bi mhrŏ boh kbưi leh anăn drei hgao hĕ dŭm klei kpăk gun mnêč ngă, bi klei bi mmiă mơ̆ng djam boh Việt Nam hlăm anôk čhĭ mnia ala čar êngao. Ară anei boh mnga mơ̆ng Việt Nam mâo leh hlăm êbeh 180 ala čar leh anăn krĭng lăn, hlăm anăn mâo lu mta mnơ̆ng ba čhĭ kơ êngao hŏng êbeh 1 klei đôlar Mi sa thŭn. Knŏng trŭt mčhar bruă dŭm kna đĭ kyar, mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih ƀuôn sang, lŏ đru msir bruă mă leh anăn mâo ênoh ba wĭt hĕ kjăp kơ êbeh êklăk čô mnuih mă bruă hlăm ala čar. Jing êlan hdră krơ̆ng kjăp đru mđĭ ênoh čhĭ kơ mnơ̆ng Việt Nam. Wưng êgao, čar Nam Định gĭr ktưn trŭt mčhar hdră bruă sa să sa mta mnơ̆ng OCOP, hŏng êlan hdră mđĭ kyar kƀĭn kơ mđĭ hnơ̆ng doh jăk. Hlue mbĭt anăn, dŭm anôk mkra mjing sĭt hlue ngă hdră bruă OCOP, mra mâo đru ƀiă ênoh prăk blei mei mŏk kơ bruă mkra mjing, ngă yua mnêč mrâo kñăm mđĭ hnơ̆ng doh jăk, yua si klei čoh čuăn mơ̆ng mnuih blei yua. Hŏng êlan hdră anei, kluôm čar mâo 251 mta mnơ̆ng OCOP mơ̆ng tlâo mtŭ kơ dlông. Krơ̆ng kjăp bruă mă leh anăn ênoh ba wĭt hĕ kjăp kơ dŭm mnuih mâo bruă mă. Sang mkra ƀañ kẹo Toàn Mỹ mâo dua mta mnơ̆ng yap OCOP tlâo mtŭ, mâo kẹo tăk lăn Toàn Mỹ leh anăn kẹo siu châu Toàn Mỹ. Mâo mnâo ƀăt mbĭt hŏng măč ña bi mguôp hlue mnêč mkra đưm, hŏng kiê kngan mơ̆ng dŭm mnuih mkra mjing kreh mbruă. Anăn yơh klei phŭn mkŏ mjing klei hing mơ̆ng ƀañ kẹo Toàn Mỹ hlăm brô êbeh 50 thŭn hlue mbĭt hŏng bruă. Sa hlăm dŭm mta bruă mkra mjing mơ̆ng đưm, snăn hmei nanao bi mlar leh anăn krơ̆ng kjăp dŭm mta bruă mă hŏng kiê kngan. Êngao kơ anăn, dưi bi mlih hŏng măi đung hruh leh anăn măi ngă yua mnêč mrâo đưm mơ̆ng pô mkra mjing, mơ̆ng êlâo adih hlŏng truh kơ ară anei amâo mâo luč. Thŭn 2021, hŏng klei mâo yap OCOP, sang mkra ƀañ mâo sang bruă ktrâo mnêč ngă lŏ hma čar đru ƀiă prăk blei mei mŏk bi êran hjăn, leh anăn blei măi khăt kẹo êran hjăn mơ̆ng Đức. Hdră mnêč mkra mjing mơ̆ng kiê kngan mâo mlih mrâo krơ̆ng kjăp hnơ̆ng doh jăk. Mbĭt hŏng anăn, ênoh mnuih mă bruă mhrŏ 50 drei êtuh, mnơ̆ng mkra đĭ tlâo bliư̆ mơ̆ng 500 kĭ hlăm sa hruê đĭ ton mkrah kẹo hlăm sa hruê. Anei yơh sa hlăm dŭm klei mlih mrâo hlăm hdră bruă ô cốp ba wĭt kơ dŭm boh gôi êsei mkrăm jing bruă đưm ti Nam Định. Hmei lĕ, anôk mâo bi msĕ si krĭng lăn êtuh bruă. Hmei mâo êbeh 100 lang bruă. Klei tŭ dưn, ai ktang bi mđĭ mlar dŭm mtam mnơ̆ng bruă lŏ hma pla mjing hlăm krĭng êlưih jăk. Êngao sa wưng mtrŭt mjhar hdră bruă sa să sa mtam mnơ̆ng. Snăn mnuih ƀuôn sang ƀuh boh tŭ dưn msĕ mơh, ênoh ba wĭt mơ̆ng hdră bruă. Kyua anăn, hlăm wưng ti anăp, hmei ƀuh klei êlưih mơh. Tôi cho là cũng khá là thuận lợi. Amâo djŏ knŏng mâo bruă đưm, bi dŭm mta bruă mrâo mđĭ mlar hlăm krĭng hlăk mâo dŭm klei mlih klă sĭt kơ anôk ngă leh anăn mnêč mkrăm jing mnơ̆ng pioh ba mŭt hlăm hdră bruă ô cốp. Anei yơh anôk ngă yua leh anăn rông čĭm êăt tal êlâo ti čar Nam Định. Êgao 2 thŭn mkŏ mjing klei bi hmô mkrăm jing, sang anei hlăk ngă bruă hơĭt kjăp. Mnơ̆ng mâo hưn mdah tar ƀar hlăm dŭm čar ƀuôn prŏng kluôm ala. Klei kčah kơ sa mtam mnơ̆ng sĭt mŭt hlăm hdră bruă ô cốp anăn lĕ, mnơ̆ng mkrăm mơ̆ng êăt sao Tư Gia, jing sa hlăm 32 mtam mnơ̆ng mơ̆ng kdriêk Giao Thủy, mâo hră tŭ yap mnơ̆ng ô cốp mơ̆ng čar thŭn 2022. Djă ba mnơ̆ng pô mkrăm jing mŭt hlăm hdră bruă ô cốp, hmăng hmưi ba mnơ̆ng ô cốp kơ anôk mơ̆ng krĭng ngă lŏ hma pioh ba nao bi lông, brei kơ lu mnuih thâo pioh bi mlar klei hing ang. Mang cái sản phẩm đến cho mọi người biết. Tơdah msĕ êlâo dŭm sang mkrăm jing hliê tŭ tui duah mnơ̆ng pô mkra snăn ară anei kyua mâo klei hing ô cốp, dŭm sang mkrăm jing bi hgŭm leh anăn kƀĭn anôk čih hliê. Leh anăn krĭng anei jing leh sa hlăm dua păn anôk hưn mdah leh anăn čhĭ mnơ̆ng ô cốp mơ̆ng čar. Hŏng klei gĭr ktưn mkŏ mjing mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ mơ̆ng mnơ̆ng ô cốp mơ̆ng čar msĕ anei, dŭm mtam mnơ̆ng doh jăk mra mâo mnuih blei yua đăo knang. Mơ̆ng anăn ba wĭt ênoh hơĭt kjăp kơ dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra tui hlue. Song song với việc triển khai chương trình mỗi xã một sản phẩm. Hlue mbĭt hŏng bruă mtrŭt mjhar sa să sa mtam mnơ̆ng snăn hmei hưn thâo kơ čar mkŏ mjing êpul bi hgŭm bruă lŏ hma doh, čar lŏ đru pioh mkŏ mjing sang bruă hưn mdah dŭm mtam mnơ̆ng pla mjing doh mnơ̆ng mkra mơ̆ng Nam Định, phŭn tal êlâo jai giăm hŏng anôk blei mnia mơ̆ng dŭm ƀuôn prŏng. Các cái đô thị lớn. Bi mklă nik hŏng dŭm hdră mnêč mtrŭt mjhar hdră bruă ô cốp mơ̆ng hjăn pô, čar Nam Định pioh ngă ruĕ klei čuăn truh thŭn 2025 kluôm čar mâo êbeh 300 mnơ̆ng ô cốp. Dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hmăng hmưi lŏ mâo klei đru kơ ênoh prăk blei máy móc ngă yua mnêč mrâo. Mơ̆ng anăn, atăt ba mnơ̆ng ô cốp mơ̆ng čar truh giăm hĭn hŏng mnuih blei ƀơ̆ng hlăm ala čar leh anăn ala čar tač êngao.